Te juju bebonok, aja gorong tumi bekkune gom ago, siji mul Biju bekkunore. Te Bijut tumi najibar soro bul, balukko najibar gan agon, hintu ikkunu aro ekko gan mui review gorongor, ei gan ole hamakkai guri nachcho. Besat puron noi, just ek mas puron olo, 14 February-t release oye ganno, hintu theme Valentine Day-tte love song, hintu tobu mane gom lage, Bijutte ami sangene guri naji paribong. Te mui ek nombor fan oi jeyonge olode Dangu Fulora Chakmar. Ta dance steps, ta ani bari gom lage, ta expression mor bari gom lage. Agedi ekko video dong, puri no pele gurine. Te ibe second gan mui ta review gorongor, Dangu Fulora Chakma. Te channel-o nangan olode Chakma Musical Industry. Je nahi ei video bo no san noi, hamakkai no san bul, karon ebo te mane views 59,000 ek mas olo. Please tumi se channel-o support gorogoi, link-an mui video bo ei description-ot di dim, hamakkai gurine jiyo, tarare support gorogoi. Ganno ikke dol gan, amar support gorana hub dorkar. Ar artist-une motivate gorana hub dorkar. Te photo gurinei hoi dong mui, ganno olode lyrics goja di aro te nije giye de olode Dangu Sujoy Chakma, sangadik guri brilliant, thumbs up bhai. Tar poredi music aro mane choreograph dede olode Dangu Rupen Chakma, toreyo thumbs up. Tar poredi cameraman jibe nahi edit gocche sibe olode Chomotkar Chakma, Ankur Production-ottun. Dangu toreyo thumbs up. Hintu Ankur Production hitte olode gan sidu ejana dorkar olo. Thik age, sidu gan ejana dorkar. Te jai hok, overall team-o sangadik guri gom lage. Te casting olode Dangu nije Fulora Chakmar aro Dangubi Niribul Chakma. Ikke gan Chakmat bohut hom bari gom lage, mui ei ganun sangadik guri support gorong mane, thik age? Te hei guri. Gaburi tore dene, hi olo e mona, phune phune jedo sai, to loge porana. Music bari dol, dance step sangadik gurine dol, puro hobar nei, poran jore jai. Je nahi najibar sai mane puro mane hiye mane dabana hiye jagra jadiye mane bari gom lage. Sani mo sani bathroom singer ba layman bojona najo bari gom lage mor. Te sona tumi bar bar highlight gorong. More no hole yo mane se ganun jiun nahi monot poran sun mane mui sange tomai dului nakkoi. Aro ei ganno yo mane subtitles ekka duo, ebo di pare tumi subtitles duo. OTT release goro, tumi parle tumi release goro, no parle more contact goro, mui help gorim. Free of charge, hono problem nei. Thik age? Te hintu gano sangadik guri doliye, dance step doliye, gano starting odi olode tara mane hi hoide se mela pore dibo Bangale mela donne bone trade fair onne. Ei siyot sorga holot se giri jan, siyot najon, tar poredi jekke je guri progress oi mane Dangubi sangadik dole di mane bari gom lage, background dancers tumiyo mane sangadik gurine meliyo. Karon ekjone najile do jingiri hoi naji pare. Hintu se pije je jone background dancer sun than mane tino jone mane synchronize guri najana, not a joke. Mane se mane pajlami hoda noi, sangadik gurine mane talent lage, thik gurine mele pare. Te ei ganno hintu ami mane onyo jadi du nonge pari mane. Ei ganno amar competitive gan, gan edi mane. Music ho, editing ho, tar poredi direction ho, choreography ho, bekkani dol oye ami sonotte ei ganno mane onyo jadi loi ami tokkor di pari mane. Amar Chakma ganno ami focus mane amar tradition ami mane onyo idu neji pari. Sonotte mui request gorongotte, tumi mane release goro mane tumi iyot OTT platform release goro. It should be available in online stores like Spotify, Amazon Music, Apple Music, YouTube Music, Hungama, Jio, mane JioSaavn, Gaana.com, jiyan bai Facebook, Instagram. Ei ganno Instagram-ot jani ole mane dorkar, reels banei paribakke, sangadik gurinei gom lagibo. Thik age? Bari gom lagibo, sonotte onurot tumi hamakkai gurinei goro mane sidu. Hissu problem ole mane more contact goro, mui agong do, mui jiddur parong mui help gurim, mui no parle do no parim, hono hissu nei. Thik age? Te overall belok je nahi ei video bo no sai aro pura hongor hamakkai gurinei siyogoi, ei video bo description-ot ta se video bo link an di. Te mui aja ragilung aro mane thik guri dol dol gan sei pebong Chakma musical industry, tomare mane bari bari dhonyobad, bari gom lage. Te bebon loge review an iddur, ei video bo iddur, jani tumi gom peye de oi, sale ekkena like, comment, share guri do, aro alsi no gocche gurinei jani first time iccho de oi, sale channel ekka subscribe guri do. Te lak pebong next video, sedokkon pojjonto tumi dole thakko, aro siji mul Biju bekkunore hol no bajiyo, bet mod haji no oiyo, matol no oiyo, limit-ot thakko, fajon ton oiyo, bini bide sanyo de bek oiyo, bye bye, lak pebong. Bebon lok ei ganno online streaming-ot available obo 10 din bidire. Production team loi mor contact oye, ta hoda oye, ebe hamakkai gurinei nigilibo 10 dino bidire.